Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim Surah Yusuf. Sambungan dari ayat-ayat sebelumnya. Hari ini kita akan tafsir ayat 58 hingga 64 tentang Yusuf dikunjungi oleh abang-abangnya. Untuk itu marilah kita baca dulu bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waja'a ikhwatu Yusuf fadakhalu alaih fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Walamma jahazahum bijahazihim qala a'tuni bi'akhil lakum min abikum ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzilin. Fa illam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wa la taqrabun. Qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun. Wa qala li fityanihi alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idza inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Falamma raja'u ila abihim qalu Qalu ya abana muni'a minnal kail Fa'arsil ma'na akhana naktal wa inna lahu lahafizun. Qala hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl fallahu khairun hafizah wa huwa arhamur rahimin. Demikianlah ayat 58 hingga 64 dari surat Yusuf. Berikut adalah tafsiran ayat. Pada ayat-ayat yang lalu Allah Subhanahu wa taala menerangkan bahawa Yusuf telah diberi kekuasaan penuh oleh Raja Mesir. Masih ingat siapa nama raja? Ar-Rayyan bin Al-Walid.
diberi kekuasaan penuh oleh Raja Mesir Ar-Rayyan bin Al-Walid dalam mengendalikan pemerintahannya, terutama dalam sektor pertanian dan urusan ekonomi negara. Maka pada ayat-ayat berikut Allah SWT menerangkan pula bahawa saudara-saudara Yusuf datang ke Mesir untuk membeli bahan makanan, karena di negeri mereka terjadi juga musim kemarau dan kelaparan. Betul tak semuanya ini adalah dalam perancangan Allah? Yes. Terdengar oleh negeri-negeri yang berjiran dengan Mesir bahwa kerajaan Mesir hidup makmur berkat penguasanya yang bijak mengurus ekonominya. Karena itu Yakub menyuruh anak-anaknya supaya mengumpul barang-barang dagangan dan membawanya ke Mesir untuk ditukarkan dengan bahan makanan. Mereka memenuhi permintaan ayah mereka dan akhirnya berangkatlah menuju ke Mesir. Ini cerita berikutnya. Waja'a ikhwatu Yusuf fadakhalu alaihi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Dan saudara-saudara Yusuf datang ke Mesir, lalu mereka masuk ke tempatnya, maka Yusuf mengenal mereka, sedang mereka tidak kenal lagi kepadanya. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, betul tak? Orang yang dizalimi biasanya dia kenal siapa yang zalimi dia. Orang yang menzalimi ni kadang-kadang suka lupa. Allahu Akbar. Anak-anak Yakub yang pergi ke Mesir berjumlah 10 orang tanpa Bunyamin. Siapa Bunyamin? Adik Yusuf dan adik kandung, seibu sebapa. Yang lain-lain itu satu bapa lain ibu. Setibanya di Mesir, mereka langsung menghadap Yusuf dengan harapan agar mendapat segera bahan makanan yang mereka hajatkan, sebab urusan itu sepenuhnya berada di tangan Yusuf. Ketika mereka masuk menghadap, tahulah Yusuf bahawa yang datang itu saudara-saudaranya sendiri. Sebaliknya mereka tidak tahu bahawa penguasa itu adalah adik yang mereka zalimi. Para mufassirin, yakni ulama tafsir, antaranya Imam As-Suda dan Muhammad bin Ishaq dan lain-lain berkata, penyebab utama saudara-saudara Yusuf datang ke negeri Mesir ialah karena berita kemakmuran negeri Mesir setelah urusan ekonomi, khasnya sektor pertanian dipimpin oleh Yusuf. Yusuf dengan program 14 tahunnya, kan kita dah cakap sebelum ini, membuat Mesir jadi makmur. Apa di antara kesimpulannya? 7 tahun pertama, musim subur, hujan, Yusuf suruh tanam sebanyak-banyaknya dan simpan. Makan yang perlu saja. Nanti kita akan dapat berita dalam kertas ini. Rupanya dalam usaha menghemat simpanan tersebut, selain hendaklah disimpan dengan tangkainya sekali. Kan ada sebabnya. Yang kedua, Raja Rayyan, Yusuf dan tentera-tenteranya makan sekali saja dalam sehari. Demi menghemat itu. Kita tak cerita lagi sebelum ini. Itu sebabnya mengapa bukan saja rakyat makmur, malah boleh tolong negara-negara lainnya. Di situ nanti kita akan tahu rahasianya. Mesir mempunyai bekalan makanan yang cukup walaupun dilanda 7 tahun kemarau. Musim kemarau ketika itu meliputi negeri-negeri lain seperti Mesir, sekitar Mesir, termasuk negeri-negeri Kanaan. Bila sebut negeri-negeri Kanaan ini, dia merujuk kepada Palestin yang dihuni oleh Yakub dan anak-anaknya.
Pemerintah Mesir berbaik hati untuk menolong negeri-negeri sekitarnya dengan bahan makanan yang setiap orang layak mendapat sepikulan onta setiap tahun. Siapa saja yang datang bawa onta, nah onta sepenuhnya itu bahagian dia. Setiap orang. Sedangkan rajanya Yusuf dan tentera-tenteranya hanya berhak makan sekali sehari setiap hari. Sehingga dengan kebijaksanaan demikian, bekalan yang selama ini disimpan selama 7 tahun pada musim subur mencukupi untuk keperluan tujuan kemarau berikutnya. Inilah rahmat yang Allah kurniakan ke atas negeri Mesir. Imam Al-Qasimi berkata, saudara-saudara Yusuf yang tinggal di Palestin adalah di antara penduduk negeri-negeri yang memohon bantuan Mesir. Yakub telah memerintahkan 10 orang anaknya selain Benyamin, adik kandung Yusuf, sebab bimbang dia akan diperlakukan oleh abang-abangnya seperti yang mereka lakukan terhadap anaknya Yusuf. Itu di antara keberatan Benyamin diizinkan. Namun demikian, jangan lupa, walaupun mereka pergi ke Mesir 10 orang, tapi onta yang mereka bawa 11. Onta 11. Di situ nanti membuat Yusuf akan tanya, mengapa yang satu lagi ini onta ni tak ada penunggangnya? Oh, dia adalah milik adik kami. Diceritakanlah. Padahal Yusuf dah tahu dah tu. Dia tak dibenarkan oleh ayahnya berangkat sebab kami dulu pernah buat pada abangnya begini. Yusuf dengar saja. Allahu Akbar. Mereka pergi berapa orang? Tapi dengan onta berapa ekor? 11. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yakub telah memerintahkan 10 orang anaknya selain Benyamin, adik kandung Yusuf, sebab bimbang dia akan diperlakukan oleh abang-abangnya seperti mereka lakukan terhadap anaknya Yusuf. Sesampainya di Mesir, mereka langsung menghadap Yusuf. Mereka tidak mengenal Yusuf karena selang waktu yang sangat panjang. Ada yang mengatakan 40 tahun. Tetapi Yusuf mengenal mereka. Imam Al-Qurtubi pula berkata, saudara-saudara Yusuf tidak mengira bahawa penguasa yang mereka sedang hadapi itu adalah Yusuf, adik mereka sendiri. Mereka tidak terfikir seorang hamba boleh mendapat derajat yang setinggi, yang sangat tinggi. Apalagi senggang masa hampir 40 tahun. Ada juga pendapat lain mengatakan mereka mengira Yusuf adalah seorang raja yang kafir. Pendapat yang lain pula mengatakan Yusuf memakai pakaian sutra, perhiasan emas, mahkota di kepalanya. Maknanya orang yang mewah. Sehingga mereka tidak menduga. Dan ada pula kemungkinan, kata setengah ulama tafsir, mereka melihat Yusuf di belakang tabir sehingga mereka tidak mengenalinya. Ini semua komen ulama-ulama tafsir. Bagus juga, betul tak? Bagus juga kita tahu ada pandangan bermacam-macam. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Dan tatkala Yusuf menyiapkan untuk mereka bahan makanannya, ia berkata, bawalah kepadaku saudaramu yang seayah dengan kamu, yakni Benyamin. Tidakkah kamu melihat bahawa aku menyempurnakan sukatan dan aku adalah sebaik-baik penerima tetamu? Jadi kebaikan-kebaikan itu disebut oleh Yusuf. Kalau aku telah perkenankan permintaanmu, aku sambut kamu sebagai tetamu, hajat kamu aku penuhi, takkan pula permintaanku agar bawa adikmu nanti untuk kedatangan berikut tak dapat kamu laksanakan. Seolah-olah macam itu. Nah, tafsirannya, permohonan mereka dikabulkan oleh Yusuf. Tetapi ketika mereka meminta tambahan bekalan untuk 2 orang lagi. Nah, 1 orang kan tadi untuk setiap 1 pikulan onta. Rupanya abang-abangnya minta bekalan untuk 12 orang. Dan mereka sebut.
Tambahan 2 itu, satu untuk ayah kami yang sedang uzur dan adik kami yang adik mereka yang ditinggalkan untuk menjaga ayahnya. Betul tak keterangan ini? Betul tak keterangan ini? Datang 10 tapi 2 orang itu memerlukan juga makanan. Lalu ketika itu Yusuf meminta kepada mereka supaya membawa adiknya pada kedatangan berikutnya sebagai bukti kebenaran kata-kata mereka. Bukankah kamu mengetahui bahawa aku telah menyempurnakan permintaanmu dan aku adalah sebaik-baik penerima tetamu? Tidak ada satu kitab tafsir pun mengatakan tambahan yang 2 itu setelah dijelaskan oleh abang-abangnya dikabulkan ke tidak ke, tak ada berita tentang itu. Tapi yang jelas, walau bagaimana dibagi ke tambahan 2 itu atau tidak, yang pasti Yusuf mau dalam kedatangan berikutnya adiknya hendaklah dibawa. Kan itu? Yes. Imam Ibnu Katsir berkata, Yusuf menyempurnakan sukatan untuk masing-masing mereka. Setiap orang mendapat 1 pikulan atau muatan onta. Tetapi pada masa yang sama, Yusuf meminta agar mereka membawa bersama adik mereka pada kedatangan kali berikutnya sebagai bukti kejujuran mereka. Yusuf juga menyatakan bahawa kepada abang-abangnya tentang kebaikannya dan layanannya kepada mereka dengan harapan agar mereka datang lagi pada masa yang akan datang. Syekh As-Sa'di berkata, di antara kebijaksanaan Yusuf dalam hal pembahagian bahan makanan ialah dia tidak akan memberi bahan makanan setiap orang kecuali sepikulan onta masing-masing. Dan dia juga bertanya keadaan mereka. Dia selain dia bagi, dia akan tanya setiap orang yang datang. Mereka, yaitu abang-abangnya tanpa ragu, menceritakan keadaan ayahnya yang sudah uzur dan adiknya Bunyamin yang ditinggalkan untuk menjaganya. Atas sebab itulah Yusuf meminta supaya pada kedatangan berikutnya mereka perlu membawa Bunyamin sebagai bukti kebenaran kisah mereka. Syekh Al-Jazairi berkata, di antara penyebab pertanyaan Yusuf kepada abang-abangnya, mengapa kamu datang dengan 11 ekor onta sedangkan kamu hanya 10 orang? Mengapa? Mereka menerangkan bahawa seekor onta lagi itu milik adik mereka bernama Bunyamin. Yusuf bertanya lagi, mengapa adik kamu ditinggalkan? Mereka menjawab. Betul tak Yusuf coba nak mengorek? Mereka menjawab karena ayahnya terlalu sayang kepadanya. Mereka juga menceritakan segala peristiwa yang berlaku. Termasuklah cerita tentang mereka mengajak Yusuf bermain-main, lalu Yusuf dimakan oleh serigala. Tentunya mereka akan menceritakan demikian. Betul tak? Tak akan mereka ceritakan kami campak adik kami. Itu membuka pekung sendiri. Tapi semua itu diceritakan. Cuma Yusuf dengar saja. Atas sebab itulah Yusuf meminta supaya pada kedatangan berikutnya mereka perlu membawa Bunyamin sebagai bukti. Al-Jazairi berkata, di antara penyebab pertanyaan Yusuf kepada abangnya, maaf, ni sudah ya. Dan atas sebab itulah Yusuf akhirnya mensyaratkan, jika kamu datang sekali lagi, maka kamu mesti membawa adikmu itu bersama. Okey. Sekarang ayat berikutnya. Jika tidak membawanya kepadaku, membawa siapa? Bunyamin. Maka kamu tidak akan mendapat sukatan lagi daripadaku dan janganlah kamu mendekatiku. Oh, ini warning. Lalu apa jawab abang-abangnya? Kami akan membujuk ayahnya untuk membawanya kemari. Dan sesungguhnya kami benar-benar akan melaksanakan permintaanmu, wahai. Dia tentu tidak akan sebut Yusuf lah.
Yusuf selanjutnya mengingatkan abang-abangnya, jika mereka tidak membawa saudara mereka itu, maka mereka tidak akan mendapat bahan makanan seterusnya. Sebab itu menjadi bukti bahawa mereka tidak jujur. Malahan, kamu jangan mendekati aku lagi. Mendengar ancaman tersebut, langsung abang-abangnya berjanji sungguh-sungguh agar ayah mereka dapat mengizinkan saudaranya untuk datang lagi ke Mesir. Imam Ibnu Katsir berkata, Yusuf memberi ancaman kepada abang-abangnya jika mereka datang kali berikutnya tanpa Benyamin, maka mereka tidak berhak mendapat bekalan makanan. Malahan Yusuf bertegas, jika perkara itu benar-benar terjadi, maka mereka dilarang mendekatinya lagi. Larangan mendekati ini maknanya jangan datang mengadu lagi lah. Kan itu maksudnya. Setelah mendengar ancaman tersebut, lalu abang-abangnya berjanji bahawa mereka akan berusaha sekuat tenaga untuk meyakinkan ayah mereka agar dibenarkan membawa Benyamin pada kedatangan berikutnya. Dengan demikian engkau akan mengetahui akan kebenaran apa yang kami katakan. Ini semua azam abang-abangnya di depan Yusuf. Kau akan tahu bahawa kami ini cakap betul. Syekh As-Sa'di berkata, jawapan mereka, kami akan membujuk ayahnya untuk membawanya, menunjukkan bahawa Yakub alaihi salam sangat sayang pada Benyamin dan tidak sabar kehilangannya setelah apa yang telah menimpa Yusuf. Atas sebab itu mereka perlu bekerja keras meyakinkan ayah mereka untuk membawa Benyamin bersama mereka. Imam Al-Qurtubi berkata, jika dikatakan kepadamu, apakah alasan yang membolehkan Yusuf meminta agar dibawa saudaranya Benyamin? Tidakkah itu bermakna menambah-nambah lagi kesedihan ayahnya Yakub? Betul tak? Akan jadi pertanyaan itu. Yusuf tahu tak bahawa ayahnya sedih dengan kehilangannya? Sekarang Yusuf mensyaratkan, jangan datang lagi minta bantuan kalau Benyamin tak dibawa. Betul tak? Berpisahnya Yakub dengan Benyamin satu kesedihan lagi. Betul tak? Bermakna Yusuf dengan sengaja telah menambah-nambah kesedihan. Nah, ini yang Ustaz maksudkan. Imam Al-Qurtubi menjawab, dalam hal ini ada 4 jawaban, kata Imam Al-Qurtubi. Pertama, ini pendapat yang lebih kuat. Ada kemungkinan ia adalah arahan Allah sebagai ujian bagi Yakub, sehingga beliau layak mendapat ganjaran yang lebih besar dan berganda. Yusuf hanya mengikut perintah Allah. Inilah pendapat yang lebih kuat. Hadirin dan hadirat, Allah menilai seseorang semakin mulia, betul tak? Jika semakin banyak ujian yang menimpa ke atas seseorang. Penilaian ulul azmi 5 orang itu paling tinggi dari semua rasul. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad. Atas dasar apa? Karena mereka lah yang paling banyak diuji dan ternyata lulus. Boleh faham maksudnya? Hadirin dan hadirat, Ibrahim pernah diuji tak? Supaya menyembelih anak kandung sendiri. Nabi Yusuf pernah tak diuji meninggalkan Hajar dan Ismail dalam gendongan di padang pasir Mekah tanpa penghuni? Betul tak? Itu kan seolah-olah macam zalim, tapi tidak. Dia lebih kurang macam itulah. Dengan menambah lagi ujian terhadap Yakub agar Yakub layak mendapat ganjaran berganda nanti. Ini pendapat yang paling kuat. Adapun pendapat yang kedua, ada kemungkinan itu sebagai isyarat akan kembalinya Yusuf ke pangkuan ayahnya. Yang ketiga, agar bertambah kegembiraan Yakub dengan kepulangan 2 anaknya serentak. Hadirin dan hadirat,
Ini lebih awal lah Ustaz nak tanya. Akhirnya Binyamin pergi tak? Pergi. Semuanya ini memberi isyarat. Seolah-olah Yakub sudah terbayang kedua-dua anaknya itu akan kembali dalam keadaan selamat. Dan yang keempat, supaya memasukkan kegembiraan ke hati adiknya Binyamin sebelum abang-abangnya yang lain. Sebab dalam pertemuan nanti dengan Binyamin, ternyata Yusuf berterus terang pada Binyamin, akulah abangmu. Sedangkan abang-abang yang lain itu tak tahu. Boleh faham maksudnya? Maknanya untuk menambah kegembiraan yang lebih terhadap adik kandungnya. Tolong ikuti ayat berikutnya. Qala li fityanihi ja'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idza anqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Yusuf berkata kepada pembantu-pembantunya, masukkanlah barang-barang penukar kepunyaan mereka ke dalam karung-karung mereka. Karung lebih kurang goni-goni mereka, supaya mereka mengetahuinya apabila mereka telah kembali kepada keluarganya. Mudah-mudahan mereka kembali lagi. Dalam ayat ini, Yusuf menyuruh petugas-petugasnya agar memasukkan secara rahasia semua barangan yang mereka bawa sebagai tukaran bahan makanan ke dalam goni masing-masing. Taktik ini Yusuf lakukan dengan harapan semoga kelak mereka akan datang lagi ke Mesir sambil membawa bersama apa yang Yusuf harapkan, dan sebagai ganti betapa pemurah dan baik hati Yusuf terhadap mereka. Imam Ibnu Katsir berkata, Yusuf memerintahkan pekerja-pekerjanya agar memasukkan barang-barang milik mereka yang terdiri daripada apa? Kulit binatang dan terompah. Disebut terompah juga sebagai barang. Hadirin dan hadirat, betul tak dalam segi perdagangan ini yang disebut dengan barter trade? Betul tak? Tukar barang, bukan dengan duit, itu maksudnya. Mereka dapat gandum atau beras, sedangkan sebagai pembelinya kulit-kulit binatang dan terompah. Supaya pekerja-pekerjanya memasukkan barang-barang mereka, kulit binatang dan terompah ke dalam goni-goni mereka tanpa pengetahuan mereka, dengan harapan semoga mereka kembali lagi kepadanya. Ada pula pendapat yang mengatakan Yusuf berbuat demikian karena bimbang kalau mereka tidak mempunyai barangan untuk datang lagi sebagai gantian bahan makanan. Boleh faham? Maknanya ini bahan untuk mereka boleh datang lagi dalam masa dekat. Pendapat lain pula agar mereka datang lagi untuk memulangkan barang-barang yang disorok tadi itu. Syekh Al-Jazairi berkata, Yusuf memerintahkan pekerja-pekerjanya agar memasukkan uang dirham. Nah, ini pendapat lain pula, dikatakan uang bukan barangan. Tak mengapalah bagi kita, tidak ada masalah dalam hal ini. Yang mereka gunakan untuk membeli makanan secara rahasia ke dalam karung-karung bahan makanan mereka masing-masing, dengan harapan agar mereka segera membawa saudara kandungnya Binyamin. Seolah-olah pengembalian dirham tersebut hanya sebagai wasilah atau taktik sahaja. Sebab jika mereka mengetahui kelak, pasti mereka akan datang lagi untuk mengembalikannya sambil membawa Binyamin. Okey, pada ayat berikutnya, maka tatkala mereka telah kembali kepada ayah mereka Yakub, mereka berkata, wahai ayah kami tidak akan mendapat sukatan gandum lagi jika tidak membawa saudara kami. Sebab itu biarkanlah saudara kami, siapa maksudnya saudara kami? Pergi bersama-sama kami supaya kami mendapat sukatan, dan sesungguhnya kami benar-benar akan menjaganya.
Dikiranya mudah, bapaknya percaya. Sesampainya di Palestin dengan selamat, mereka menceritakan pengalaman mereka selama berada di bumi Mesir kepada ayah mereka Yakub. Betapa baiknya sambutan penguasa di sana terhadap mereka. Di antara bukti kemurahan hatinya, dipenuhinya permintaan kami. Hanya sahaja ketika kami meminta tambahan bekalan untuk ayah yang sudah tua dan uzur, dan adik kami, penguasa tersebut meminta supaya kami membawa adik kami pada kedatangan berikutnya. Jika kami tidak penuhi kehendaknya, penguasa tersebut tidak akan memberi bekalan makanan untuk masa akan datang dan mengancam agar jangan mendekatinya lagi. Oleh itu, kami merayu agar ayah membenarkan kami membawa adik kami menemuinya dan kami berjanji akan memeliharanya. Isyarat-isyarat macam itu agaknya ada tak semacam firasat pada fikiran Yakub? Ini macam-macam ada berita baik ini. Hadirin dan hadirat, kata Imam Ibnu Katsir, Allah menerangkan pada ayat ini bahawa ketika mereka menemui Yakub, lalu mereka langsung memaklumkan bahawa penguasa Mesir enggan untuk menjual makanan pada kali berikutnya jika mereka tidak membawa Benyamin bersama mereka. Oleh itu, tolong benarkan adik kami Benyamin pergi bersama kami untuk menemuinya dan kami berjanji akan menjaganya. Syekh As-Sa'di berkata, mereka berkata, jika ayah enggan membenarkan Benyamin mengikuti kami, maka ia akan menjadi penghalang utama bagi kami untuk memperoleh bekalan makanan pada masa-masa yang akan datang. Mereka akhiri rayuan mereka kepada Yakub dengan janji dan tekad bahawa mereka akan menjaganya sebaik mungkin. Ini bahagian yang terakhir, tolong ikuti. Qala hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Berkata Yakub, bagaimana aku akan mempercayakannya, yakni Benyamin, kepadamu, kecuali seperti aku telah mempercayakan saudaranya Yusuf kepada kamu dulu. Maka Allah adalah sebaik-baik penjaga dan Dia adalah Maha Penyayang di antara para penyayang. Yakub dikatakan terkejut mendengar permintaan mereka yang terakhir itu, dan secara spontan menjawab, apakah aku akan mempercayakan Benyamin kepada kamu sebagaimana aku mempercayakan Yusuf kepada kamu pada masa lalu? Aku tidak akan percaya dengan janji dan jaminanmu. Hanya kepada Allah aku menggantungkan harapanku. Dialah sebaik-baik penjaga dan sangat penyayang. Coba dengar komen Imam Al-Qurtubi. Imam Al-Qurtubi berkata, Yakub menjawab, kamu telah bertindak zalim terhadap Yusuf. Bagaimana sekarang aku boleh mempercayakan Benyamin pada kamu? Selanjutnya Yakub berkata, penjagaan Allah lebih baik daripada penjagaan kamu terhadapnya. Penjagaan Allah lebih baik daripada penjagaanmu terhadapnya, Benyamin. Ka'ab Al-Ahbar berkata, nah ini Ka'ab Al-Ahbar ini salah seorang ulama, seorang sahabat yang backgroundnya beragama Nasrani. Ka'ab Al-Ahbar berkata, ketika Yakub berkata, tolong ikuti, fallahu khairun hafiza, maka Allah adalah sebaik-baik penjaga, maka ketika itu juga Allah menjawab, tolong ikuti, wa izzati wa jalali
la aruddanna 'alaika bnaik kilaihima ba'dama tawakkalta 'alayya. Kononnya, kata Ka'ab al-Ahbar, ketika Yakub menyatakan tawakal bulatnya, walaupun kamu berjanji akan menjaga Benyamin bila aku izinkan, namun Allah menjaga Benyamin lebih baik. Rupanya ketika hadirin dan hadirat, betul tak kata-kata itu menunjukkan begitu tinggi tawakalnya Nabi Yakub? Sebagaimana kalau Ustaz boleh hubung kaitkan, setelah Hajar dan Ismail sampai di padang pasir Mekah, tidak ada rumah, tidak ada insan, tidak ada air perigi, Yusuf disuruh supaya Ibrahim disuruh oleh Allah tinggalkan Hajar dan Ismail di tempat seperti itu. Sampai Hajar bertanya, sampai hati engkau tinggalkan kami di tempat seperti ini, tidak ada manusia, tidak ada air, tidak ada rumah? Ibrahim dikatakan diam, tidak jawab. Tanya kali kedua juga tidak jawab, malah tidak memandang ke arah istrinya. Sampai terfikir akhirnya oleh Hajar, Allahu amaraka bihadza? Apakah Allah yang suruh engkau berbuat begini, tinggalkan kami di tempat ini? Ketika itu baru Ibrahim menoleh ke arah istrinya Hajar dan anaknya Ismail. Naam, kalau bukan karena Allah, tak akan aku sampai hati tinggalkan kamu berdua di tempat seperti ini. Lalu dikatakan Hajar ketika disebut Naam, langsung menyebut, Izhab ya Ibrahim, innallaha la yudayyi'ana. Aku yakin Allah tidak akan menyia-nyiakan hidup kami di sini. Betul tak jawaban itu menunjukkan begitu tinggi tawakalnya Hajar? Kalau Allah suruh, mesti akan selamat. Betul tak? Lebih kurang macam itulah. Ditambah pula, begitu dia sebut Allahu khairun hafiza, kata siapa tadi? Yakub. Rupanya ketika itu juga Allah menjawab. Tolong ikuti, wa izzati wa jalali la aruddanna 'alaika bnaika kilaihima ba'dama tawakkalta 'alayya. Jadi suara itu kedengaran oleh Yakub, demi keperkasaanku, demi keagunganku, aku pasti akan mengembalikan kepadamu kedua-dua anakmu setelah tawakalmu ini kepada aku. Nah, tinggi tak nilai tawakal? Yes. Syekh Al-Qasimi pula menambah ucapan Yakub. Tolong ikuti bahagian akhir, fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Maka Allah adalah sebaik-baik penjaga dan Dia adalah Maha Penyayang di antara para penyayang. Jawaban ini menunjukkan kecenderungan Yakub. Jawaban ini menunjukkan kecenderungan Yakub untuk mengizinkan Bunyamin mengikuti abang-abangnya pergi ke Mesir, karena menyadari bahawa di balik keizinannya itu terdapat kemaslahatan atau kebaikan yang banyak. Betul tak? Tanpa Benyamin bersama kan mereka boleh mati kebuluran. Betul tak? Itu maknanya ada kemaslahatan selain daripada bisikan tadi, bahawa anakmu akan balik. Kedua-duanya, bukan satu saja, dua-dua. Yusuf yang selama ini menjadi penyebab kamu jadi buta, kan akhirnya nanti kisah berikutnya
Tak boleh buka sekarang, tak mau datang nanti. Betul tak akhirnya buta Yakub itu boleh? Tunggu episod seterusnya. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Ustaz, saya Kamsia dan rakan ingin bertanya Ustaz mengenai nama-nama Allah Al-Asma'ul Husna, iaitu Al-Witr. Saya semak dengan 99 nama Allah dan nama Al-Witr tidak terdapat. Mohon penjelasan Ustaz. Minggu lalu kan kita belajar nama Allah Al-Witr. Sebelum itu kan As-Sayyid. Ustaz yakin di dinding kita Sayyid pun tak ada. Dulu kan kita pernah sebut pada awal belajar Al-Asma'ul Husna bahawa apa yang ada di dinding banyak masjid, rumah kita bukanlah riwayat yang sahih. Nama Allah, setuju tak? Rabb pun tak ada. Padahal begitu banyak dalam Al-Quran. Itu sebabnya kalau tak salah pada kertas siri yang ketiga, Ustaz sebut, ini pandangan ulama-ulama Islam, bahawa semua riwayat-riwayat itu adalah daif, lemah. Tetapi tentang sabda Nabi, sesungguhnya Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang menjaganya, dia masuk syurga. Sahih tak? Bukhari, Muslim. Nama-nama Allah boleh direka-reka atau tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya semua nama Allah yang ada dalam Quran, semua nama Allah, rujukan kita dalam menetapkan nama-nama Allah dari mana kita ambil? Quran dan Sunnah. Oleh sebab itu, tidak ada dalam Al-Quran, ada dalam Sunnah. Dalam Quran tidak ada nama Allah itu merujuk pada Sayyid. Tak ada. Tapi As-Sayyid itu ada di dalam hadis Nabi. Ketika ditanya, ya Rasulullah, anta Sayyiduna. Apa kata Allah? As-Sayyid Allah. Di situ kita dapat kesimpulan bahawa salah satu daripada nama Allah As-Sayyid. Imam Ahmad Ibnu Hanbal dalam penjara yang disiksa oleh penguasa zaman itu, Ma'mun bin Harun. Betul tak? Ketika meminta pada Allah supaya turun balasan terhadap penguasa yang zalim itu. Betul tak? Imam Ahmad menggunakan ya Sayyidi. Yes. Jadi ringkasnya jangan hanya berpandu kepada, jangan berpandu pada dinding. Syekhul Azhar, ulama besar dari Universiti Al-Azhar, komen bahawa Al-Asma'ul Husna yang tertera di dalam yang tertulis itu, yang kita letak di dinding di mana-mana itu tidak sahih. Maksud tidak sahih urutannya, kontennya. Padahal banyak lagi yang lain-lain nama Allah dalam Al-Quran yang tidak tercantum di dalamnya. Sedangkan menurut keyakinan kita adalah nama Allah bila itu tercantum dalam Al-Quran. Betul tak? Menunjukkan tidak sahih dari Nabi. Mengapa tak disebut oleh Nabi? Baik. Itu penjelasan tentang, tolong bagi yang bertanya khususnya 3-4 nota pertama itu ada penjelasan tentang ini. Yang kedua minta tolong